Cómo dejar de roncar naturalmente. A continuación te damos algunos remedios alternativos para el ronquido. Cantar puede aumentar el control muscular en la garganta y el paladar blando y reducir o eliminar los ronquidos causados por los músculos laxos. Tocar el didgeridoo puede sonar extraño, pero los estudios demuestran que aprender a tocar este instrumento australiano nativo puede fortalecer el velo del paladar y la garganta, lo que reduce los ronquidos.